Hey everyone, welcome again. So today we are going to talk about nutrition in animals. Okay, we all know about animals, like what are animals, but are you familiar with this term nutrition? What is nutrition? I'm going to tell you. See, whatever you eat food. Why you eat food? Because people say when you'll eat food, you'll get nutrients. And the process of taking nutrients from the food you eat is known as nutrition. So easy, so simple. So you'll have to remember two terms, nutrients and food. Nutrients and food. When you take in food, then your body takes nutrients from that food. And this process is known as nutrition. So again I'll tell you, the process of taking in nutrients from food. The process of taking in nutrients from food. The process of taking in nutrients from food you eat is known as nutrition. And I think it is clear to you guys because it is so simple. This is a definition and you need to memorize two words, nutrients and food. Okay? Okay now. Okay, people say that we have nutrients in our food. Okay, so what I did, when I was a child, I just wanted to see where are nutrients. I wanted to see them. So what I did, I took an apple. मैंने एक apple लिया और मैंने उस apple को cut किया. You know what? I could not find any nutrient. Then I mashed it also. मैंने उसको mash भी किया. Even then I could not find any nutrient. But what happened कि जैसे ही food हमारी body में जा रहा है तब तो nutrient आ रहे हैं. कैसे? It means there is something special in your body. कुछ है आपकी body में and I'm going to tell you about that. But before telling you that, मैं आपको एक story सुनाना चाहती हूँ and it's a very interesting and funny story. But it's a real story. Yes. You know what happened? There was a guy in London. So once he was shot, उसको गोली लगी थी. He was shot by a gun. And क्या हुआ? उसके पेट में छेद हो गया. There was a hole in his stomach. He went to a doctor. And then what happened? This is going to be a suspense. Because I'll tell you this in the last of my video or in the next video. Okay, तो पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी अगर आपको इसका suspense जानना है तो. Okay, तो where I was? मैं ये कह रही थी कि food जो है उसमें I cannot see the nutrients from food, but when I take in food, then my body extracts the nutrients from that food. It means there is something special inside our body. There are many organs in our body, and these organs are responsible for the extraction of nutrients from our food. है ना? Oh हाँ, nutrients मैंने बताया. Nutrients होता क्या है? Nutrients तो बताया नहीं मैंने. देखो, we have 5 nutrients in our food. How many? 5. What are these? Carbohydrates, fats, proteins, vitamins and minerals. So these are the 5 nutrients we have in our food. Again I'll tell you, carbohydrates, fats, proteins, vitamins and minerals. Okay. So our body is like a factory. Yes. And the organs inside our body, they are the machines. Yes. For example, आप सब चिप्स खाते होंगे, लेज. सपोज वी आर टेकिंग एग्जांपल ऑफ लेज. वो मैन्युफैक्चर कैसे होते हैं? एक फैक्ट्री होती है. इन दैट फैक्ट्री देयर आर सो मेनी मशीन्स. एक मशीन जो है वो आपके पोटैटोज को बॉईल करेगी, एक मशीन उसको पील करेगी, एक मशीन उसको कट करेगी, एक मशीन उसको फ्राई करेगी, फिर एक ड्राई करेगी, फिर एक पैक करेगी. So many machines, लेकिन सबका काम अलग अलग है. In the same way, हमारा जो body है, in our body, the organs are like machines, and all the organs perform different functions. And what functions they perform, this we are going to study. तो ये जो process है, I'll tell you. I have told you that the process of taking in nutrition is known as. The process of taking in nutrients from food is known as nutrition. अब प्रोसेस में होता क्या है? देखो, फर्स्ट स्टेप इज इंजेशन. इंजेशन. व्हाट इज इंजेशन? देखो, पहला स्टेप क्या हो सकता है खाने का? उठा के मुंह में डालना. तो दिस इज फर्स्ट स्टेप. टेकिंग इन फूड इन द माउथ, दिस इज फर्स्ट स्टेप एंड दिस इज नॉट इंजेशन. इन मतलब टेकन. Taking food in the mouth. Ingestion is taking food in the mouth. Second step is digestion.
व्हाट इज डाइजेशन? कहते हैं ना, लोग कहते हैं आज ना मैंने ज़्यादा खा लिया, मेरे को ना डाइजेशन अच्छा नहीं हुआ, आई एम फीलिंग सो अनईजी बिकॉज फूड डाइजेस्ट नहीं हुआ. व्हाट इज दीज, व्हाट आर दीज, ये है क्या? देखो, our body is made up of a number of cells, बहुत सारे सेल्स से बॉडी बनी है. एंड हम जो खाना खा रहे हैं उसमें से जो न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं, वो न्यूट्रिएंट्स अल्टीमेटली कहाँ जाएंगे? सिर्फ पेट में पड़े रहेंगे? नहीं, हमारी तो बॉडी के हर एक पार्ट को एनर्जी चाहिए, हमारे बॉडी के हर एक पार्ट को न्यूट्रिएंट चाहिए. मेरी फिंगर मूव कर रही है बिकॉज इट हैज़ एनर्जी. I can blink my eyes because it has energy. I can walk because I have energy. Because every part, every cell is getting energy. लेकिन जब आप खाना खाते हो, it goes to stomach, then intestine. तो स्टमक से वो हर एक सेल में कैसे पहुंचेगा? एंड सेल इज सो स्मॉल, इतना छोटा होता है सेल कि वो आपके नॉर्मल माइक्रोस्कोप से भी नहीं दिखाई देता. तो इतना बड़ा फूड नहीं जा सकता ना आपके सेल के अंदर. तो इसीलिए जो आपका ऑर्गन्स हैं बॉडी के, वो क्या करते हैं, उस फूड को सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं. यस, एंड वो जो लिक्विड होता है, क्योंकि वो लिक्विड जो है वो सेल के पेनिट्रेट हो सकता है, सेल के अंदर घुस सकता है, लेकिन कोई सॉलिड चीज सेल के अंदर नहीं जा पाएगी. बिकॉज जो सेल की मेम्ब्रेन है, सेल की जो कवरिंग है, वो सिलेक्टिवली परमिएबल होती है. इट इज सिलेक्टिवली परमिएबल मीन्स कुछ चीजों को वो अंदर जाने देती है. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल माई दिस इज द क्लॉथ. अगर मैं इसमें से इसको पास करवाऊंगी, क्या ये पेन इसमें जा पा रहा है? नहीं, पेन जब तक ये फटेगा नहीं ना, पेन अंदर नहीं जाएगा. बट अगर मैं कोई वाटर ड्रॉपलेट या कुछ पानी इसके ऊपर डालूंगी तो पानी इसके आर पार हो जाएगा. इन द सेम वे सेल है, सेल से कोई सॉलिड तो नहीं जा सकता, बट एक सॉल्युबल लिक्विड जा सकता है. गॉट माई पॉइंट? सो दिस इज द रीजन हमारा जो फूड है उसको डाइजेस्ट होना इम्पॉर्टेंट है. एंड व्हाट इज डाइजेशन? इट इज अ प्रोसेस of breakdown of food into simple and soluble form. That is it. Breakdown into soluble form. Breakdown into soluble form. You'll break it down into soluble form. Got my point? What is ingestion? Ingestion is taking food. Food को अंदर लेना, मुंह में लेना. That is ingestion. Then digestion. Breakdown of food into soluble form. Next step, absorption. ओके, आपने फूड को ब्रेक डाउन कर लिया, वो सॉल्युबल फॉर्म में आ गया, बट है तो अभी भी आपके स्टमक में और इंटेस्टाइन में, है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन में. अब यू विल से मैम क्या बात कर रही है यार, इंटेस्टाइन में खाना कैसे हो सकता है? वो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगी. तो यहाँ से फूड आपके सारे बॉडी में कैसे पहुंच रहा है? दिस इज अ इंटरेस्टिंग ना. सी, आपको पता है जो हमारा ब्लड है, ब्लड पूरी बॉडी में घूमता रहता है. It's like आवारा kind of person, आवारा गाय who used to travel in the whole body. अब फिर जो आपका फूड था जो कि soluble फॉर्म में था ना, अब क्या होता है, वो जो फूड है वो आपके ब्लड में मिक्स हो जाएगा. दैट soluble form food, that soluble form nutrients will get mixed in the blood. एंड जहाँ जहाँ ब्लड जाएगा, if my blood will go here, तो वो जो न्यूट्रिएंट्स है वो यहाँ के सेल्स में जाएंगे. if my blood will go here, there, wherever it go, the nutrients will penetrate in the cell. So blood plays a major role. Yes. Got my point? What is absorption? Absorption means when the food get absorbed in the cells. This is known as absorption. ठीक है? Next is assimilation. What is assimilation? आपका फूड सेल में चला गया, अब क्या? अब एनर्जी रिलीज होगी. यस, वो जो न्यूट्रिएंट्स आपने लिए हैं उनका फंक्शन क्या है? आपकी बॉडी को एनर्जी देना. बिकॉज अगर बॉडी में एनर्जी नहीं आएगी, आप कुछ नहीं कर सकते. You will be like, you can't even walk, you can't even talk. You must have a good amount of energy to do work. So, assimilation में क्या होता है कि जो आपका nutrients हैं वो सेल में जाते हैं, then that cell uses those nutrients, uses that food to release energy, and this is known as assimilation. What is assimilation? Utilization of food by body or cells. This is assimilation. यूटिलाइज कर रहे हैं ना उस फूड को. कहते ना कि यार कोई यूटिलिटी वाला काम करो, या क्या फालतू काम कर रहे हो. दिस वर्क इज नॉट ऑफ यूज. तो दिस इज द थिंग. ये उस
न्यूट्रिएंट्स को यूटिलाइज कर रहे हैं. क्यों, कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं? एनर्जी प्रोड्यूस करने में. एंड द लास्ट स्टेप इजेशन. खाना खाते हो, बहुत ज्यादा खा लिया, आप सुबह उठ के क्या होता है, यू विल हैव टू गो टू द वॉशरूम. व्हाई सो? बिकॉज हमारी बॉडी कोई गंदगी, कोई वेस्ट अपने अंदर नहीं रखती. अब देखो, आप लोग खा रहे हो, वट एवर यू आर हैविंग, सब कुछ उसमें न्यूट्रिएंट्स कितने हैं? बहुत ही कम परसेंटेज ऑफ न्यूट्रिएंट्स होती है, बाकी सारा जो है वो वेस्ट होता है. तो बॉडी जो है वो वेस्ट को रिमूव कर देती है, और जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, गुड अमाउंट ऑफ थिंग्स होती हैं, वो आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर लेती है, यूटिलाइज कर लेती है. So the removal of waste products from the body is known as digestion. Removal of waste. Got my point? Okay, I'll explain you the all steps again. First we did ingestion. Ingestion. In मतलब अंदर. कहाँ पे? Mouth में. So ingestion is taking food in the mouth. Then we have digestion. Digestion means breakdown of food into soluble form. और soluble form में क्यों चाहिए? Because हमें nutrients को सेल में पहुंचाना है, और सेल बहुत छोटे होते हैं, उसमें फूड नहीं जा पाएगा, लेकिन अगर वो soluble होगा तो उसमें जा सकता है. Then we have absorption. What is absorption? Absorption means जो आपके फूड था वो लिक्विड फॉर्म में बन गया, लेकिन वो कहाँ है तो आपके स्टमक में ही ना. अब वहां से उसको कहाँ जाना है? सेल्स के अंदर जाना है. तो वो जो न्यूट्रिएंट्स सेल के अंदर जाएंगे, सिर्फ जाने के प्रोसेस को, आपका न्यूट्रिएंट्स आर गोइंग टू द सेल, दे आर गेटिंग एब्जॉर्ब बाय द सेल. दिस इज नोन एज एब्जॉर्प्शन. देन वी हैव एसिमिलेशन. अब ये सारा टंटा हुआ है, सारा तामझाम हुआ है, क्यों हुआ है? भैया हमें एनर्जी चाहिए. दिस इज एसिमिलेशन. द यूटिलाइजेशन ऑफ फूड by the body, by the cells to produce energy. This is known as assimilation. And the last step is digestion. Removing of all the waste products from the body. This is known as digestion. So I hope the steps are clear to you guys. It was such an easy lecture, it was. And in the next video I'll tell you further about the mechanism. So thank you.